Tuaj ntawm taj laj Xim Doos Mis no muaj tus hluas nkauj zoo nkauj tshaj, me nyuam ntxhais koj nyob qhov twg tuaj? Huab Nees Cij, Hmoob tsi? Ua, koj zoo nkauj tshaj yom. Koj npe hu cas os? Ntxhi, Xi, Ntxhi Yaj yom. Ua, koj mas phim koj npe tas tas koj me, txoj tis koj npe tshaj yom. Es koj tus Facebook hais cas os? Ntxhi Yaj tsom no ze. Es koj muaj tsawg xyoo os? 14. Tos koj zoo nkauj los koj niam zoo nkauj caj yag txias thiab ne yom. Niam tais thiab na. Koj puas kawm ntawv os? Kawm mob tsi os? Mob plaub. Kawm mob plaub, 14 xyoos, loj siab thiab zoo nkauj tshaj ces yag tshaj thiab. Tuaj txog qaum teb txog tav no qhov pom tus no thiaj zoo nkauj slab. Tuaj muag zaub no lawv nyob Huab Nees Cij. Lawv tus tod los tseem xav tau fev thiab no. Nyob ib pliag tsaus ntuj zog mam mus. Tus hluas nkauj tuaj muag qhiav yom. Muag qhiav laus qhiav mos qhiav ntsim ho. Koj npe hu cas? Dib na yom. Hmoob tsi os? Muaj tsawg xyoo a? 21 xyoo. Ua tab tom zoo nkauj mas tab tom txawj khwv nyiaj ha. Koj hluas nkauj tseem txawj khwv nyiaj kawg thiab yom. Txawj khwv mas txawj muag khoom no ces txawj khwv nyiaj kawg li mas. Dib Xyooj no yom? Koj npe hu Dib Xyooj no yom? Koj tus Facebook? Mim Xyooj no, tau koj tus Facebook los yom? Koj hnav ces khaub ncaws zoo cas? Hnav tsho liab liab. Ho muab koj tus Facebook lawm ib los rau kuv tsom zoo no tsam muaj neeg nyiam koj lawv thiaj nrhiav laib koj. Tsam kuv cov nus los nyob pem Xeev Khuam na yom. Mim Xyooj no yom, koj lub npe tiag tiag hu Mim no. Nyuam qhuav hu tshiab no. Nej tsis pais tsev los? Peb tsis pais. Peb twb tsis pub pais os. Tsis pub pais. Peb thab niam pub nej pais, nej tuaj nrog peb nyob no ces peb muab nej txhom cia no na. Muab nej zoo nraug, peb muab nej txhom cia no. Nws zoo nraug txhom cia no. Khaws cia ua vauv rau peb no. Khaws cia ua vauv. Leej twg xav yuav dib cov mam keeb thiab cov qhiav ces tuaj ntawm taj laj Xim Npun Mis na yom. Xim Doos Mis los, Xim Doos Mis na. Leej twg xav muab nyiaj pub dib los tau thiab. Yog, pub dib pub taub los tau.